Mwanchumo rigereria Gwen Soko TV twagokwande nande andonsi asore mbiyamana soko choregeta seni kya Gwen Soko TV asobo tukoburiga bwa gatano mutinyino 10 na rimwe mwaka no wechiri bubere 25 na ibere nchenkoro kwa Clinton Ndigi na nchenkoro kwa Kerubo Frida mwancho mulieria toko kwarigania asemesa ya mangana maya elinde toko manye na araya balike baitu ba mangana maya basakire na konyaba na kweneke bunabere kagutekera asemesa ya maya kolendo mwancho mulieria tyango turanyora senchera yoko ya chuta. It is upon the government that you honor what we have signed here today. Abakori emirimo be university kweranira obokoreri bwabo maega y'omugiro goika omwerio abantu bali babitayire mbabwende korusugwe system eri ya bagakanwe meshare kero umuntu aretaye murusi system abamenyi be county ya Kisii kogikiria mbadi igoro y'obutumiki bweni basogwa kana abakori emirimo. So even as William Ruto was accusing me of organizing the Gen Zs and funding them, I was not even aware of their existence. Ekagori gya Gen Z nigo kagendrete gotoria ensi ya Kenya. Negentu yani ke emotego gito emote. Egetinti ekino ambono igabanta bangi mbabwate. Naselingana ali kemoya ine no manyetenge encho yelieta egetinti. Karibu sana mwanchumu rigereria bono hamaya kurwen soko ensa mobut kubwara tukuya chakano robot ro kubwatekana no rwechisemi kurinde tweba litukoneria Jumatano tubwate ensemeria yeringana rieke moya turachi gusanganere Edwin Nyangago bunere kira lituko eria Jumatano kira eki kurenda soko ya chaka umugiro bwabakori emiremo bechi university oyokonye hokorekandira samatuko hemirongene na kianda oikire omwerio lituko riare romega ya serikali nebyombe biri byabakori emiremo abo goikirana okoigwana. Asege ikarekyo yakorekana asomocho Nairobi amagacho ajogo nigo baikirana okoigwana gwa CBA umwaka bwechiri bubere na 15 nebere goika umwaka bwechiri bubere na 20 noyomo asiba gucha konyora chibilion isano na ibere nukta kianda uno muliketo Linet Nyambane agotomanya. Magega yege ikarekyo koira chinsa gwetania isano nigo keibora amatunda ase ebyombe by'abakori emirimo ase chi university baikirana okoigwana kugukora omugiro. Today the University Academic Staff Union has received a commitment by the Ministry of Education, the National Treasury and the councils of universities undertaking that 7.9 billion shall be released to staff. And on all my colleagues, vice chancellors who are members of the Joint Negotiations Committee, we are very happy that today this strike has come to an end. That was our special prayer to Parliament just yesterday, and today we have signed a return to work formula. Omuwaziri w'ekisemi imeyense uyora okubekwa w'ekiseyi igatiye serikali amone byama by'abakori emirimo nigo ayenekirie serikali n'ekigwikirania okuigwana okukwabekwesei. We've agreed that going forward we are going to have an interministerial CBA implementation team so that we can be looking at how these CBAs that we've signed, whether they are being implemented as agreed, so that if there is a challenge, it is dealt with before it becomes a crisis, so that we avoid this issue of strikes being part and parcel of our curriculum or our academic life. His Excellency, the Deputy President of this country, was at the center of this particular success. He took us in together with our parent ministry, and he sat us down, and he was able to bring down what initially had been proposed to us, the 3-phase payment plan. And he committed and said the government can try and be able to pay within 2 phases of 50-50. Nonye nabo nigo baguchia gukora amaunchoreria ase ekalenda yekisemi iri gwikirania obokoreri bwa matuko ayubabeire ase omugiro. And I want to apologize to the comrades for the 42 plus days that they have lost. However, our members have committed that they are going to recover the lost time fully.
are nayo nigo boigo baru kogosererio gutindi onye serikali tegochia gwikirania ukuigwana uku. It is upon the government that you honor what we have signed here today. And if you honor what we have signed today, I want to commit that there shall be no strike called by WASU up to 2030. But if you don't honor this agreement, I'll call even a strike next week. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase omucho Nairobi irietariane Linet Nyambane. Pia mano murikito Linet Nyambane no robotoro nando mwanchu murigere nege korigyo ko kyase nginchabo rukwe university konye bairege kase hogo turbani gokwe kalenda yabo ya masomo. Tukoskabosia sorobotro nderu ichisemi umuwaziri wechisemi Julius Ogamba nige mambe ya rero ayenekia hoko igurwa we container ya matemu ayo hagendreta se ense ya Kenya. Ase ABC yomokonyi w'umukomishona asensemeri ya Dagoretti South County ya Nairobi okwana kora sensemecho nigaru egekure getinde gochia ase bali begetemero bile yokoibera amatemu ayo nabo igokorenta obongainereri chingaki anekigwa nigo barachikoimukia egetambukero kelichiko. We have endeavored to ensure that this examination is undertaken in a credible manner, and we want parents, we want teachers, we want guardians, we want center managers, we want security teams that are engaged in this exercise, not to allow any sort of malpractice to take place. Where these gaps have risen and anybody has engaged in this, the government has moved in very, very swiftly, and I've had all these culprits arrested, and they'll be appearing in court, and legal action, criminal legal action is being taken against them. I continue to warn Kenyans, please allow the students, allow the learners to do their exams. For instance, there are situations in Nairobi and other parts of the country where 5 or so people were arrested impersonating as the students. When we've indicated very clearly that this year's examination scripts are individualized in the sense that there is an actual photo of the student on the script. So when you send somebody else to try and do the exam on behalf of the child, in fact, it is foolishness because it is automatic that they will not be the same people, so they'll be arrested. And once they are arrested, they'll be taken to court, but the damage is worse because the student now will not do that exam because they are not in school. You do that exam because you sent somebody else. So in effect, you are destroying the lives of these children. And I would urge parents, I would urge any teacher, I would urge any guardian who wants to engage in these activities to desist. Where criminal action will be taken against these individuals, whether it's a teacher or somebody from the ministry, will be registering those teachers even after criminal process has been taken against them. The people who are involved from the education sector will never be allowed to work again in the education sector, and both their lives and the lives of the children that are destroyed will have been affected. Tukoska bosio mwancho murigereria hekiama ya DCP nigo bono kiumirana nabasae habubare ababwatani bae imyama gacha manne yekiamekyo homo basorero hase umurayi w'ikiamekyo muske Rigathi Gachagua aira chingaki chiabene ko batogia basae abo bagenzi asogwesokya na kwegerera amagani abo. Nanya nabo nigo abarai abikirana asumusangirekano yo bakoragwa no mukonyi w'ikiamekyo Cleophas Malala barokana ko yomochi abururo eserikali kubwatikana nemirobelyo yaye murikito Daniel Omwaga nabakagwikirana chinsemecho nabigo gutwariganiria ayakubwatia Omugaso orero asumusangirekano babasaye bali barabwatani bekiama keria gya DCP uyumanyakaine buna DCP Youth League Forum. Raundi tumesema sisi ndio serikali sawa, na tumesema raundi hatupangwingwi, ati hatufanyi nini, hatupangwingwi. Oburai bwa serikali ya William Samoei Ruto nigo bwarekana kwenyora sakongu mayega yoko mochoboro na barai abo bekana asenseme yo musangirekano yo omugasorero gokwana nababwatani baye
uyu kabire omokonyi bo muraibu ense Rigathi Gachagua na boigo uyu oro muraibu ekiamekio gia DCP nigarekana ko batogia abasae ase akorekana koira chincherere cha mutwe aso kwegerera obosibore amona bangani yabo imeyense. But God has been gracious to this country that our young people, the Gen Zs and the millennials, have taken a very firm stand that they will take an active role to liberate their country from oppression, from abductions, from extrajudicial killings, theft, mismanagement of public resources, nepotism, tribalism, and no other ills that bedevil our country, courtesy of one Githinji. Nyinyi vijana nataka kumwambia pongezi. Gachagua nigo irari bagere goteba tene nibuna nigo ebegete nsemo kubatikana ibikorwa byo bwitiwa basaye bari aba Gen Z ekero gyokurobekana kwabo okugwakorekana nda kitari kya 25 omotienyo gatano alimo omwaka oria bwekiri 2024 abo bale kunyemereria finance bill erikonyora yabekirwe seino maraibwense Dr. William Ruto. I disagreed with William Ruto completely when I was his deputy about the killing of our young people and the abduction of young people. I could not reconcile my conscience as a father, as a leader, as a head of a household, that a government that was elected by the people could turn against our young people, abduct them, torture them, and kill them. I was unable to be part of that government. And I made a very serious decision on the 26th of June, 2024. I flew to Mombasa and held a parallel press conference with William Ruto. When he was calling our young people criminals, I called them my sons and daughters. Ukwana ekerekio omuraibu ekiamekio gia DCP Cleopas Wakungu Malala nigo anyagikiria serikali asogo turumie ebirengo bya masomo imeyense ase abikatene nibuna balia abaonjokana ene omuraibu ense n'abantu batanchetie somo. Wakati tulikuwa tunaunda manifesto ya Kenya Kwanza, tuliweka pale kwamba tuhakikishe ile mfumo ya university funding iwe mfumo ambayo inafanya kazi. Githinji ameenda amebadilisha the university funding model. Sasa hivi watu maskini, vijana maskini hawawezi pata uwezo wa kusoma. And therefore hii maneno ya kusema one term, it is serious. Sababu mkiregesha huyu Githinji tena, hii mambo ya university funding hamtasoma. Na yeye amependa kuzungukwa na watu ambao hawajasoma. Si mnajua watu ambao hawajasoma? Mnajua, imagine the PA to the president, Stanley to drop out. Advisor wa president anaitwa nani huyo sijui nani anaitwa nani huyo? Huyo jamaa yeye si hata drop out. Yeye alichungulia tu kwa shule akatoka. So the country is being run by people who do not prioritize education. Enkwana ya Cleopas Marara nigo yarekana kwegwa kaboko amo na Irungu Nyakera uyo kuriye kirgo Kivu Governor ase county ya Nairobi. But we have seen what this current administration has done about education. Mimi nasemanga education indefanyanga mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri wakae meza moja, na it gives us a future and a hope. So when we see help imenyang'anywa, imestopiwa, lecturers hawezi kulipwa, lakini watu wanajaa kule State House wakipatiwa pesa ili wadanganywe. Egati yabarebere baikana asomo sangerekano uyo namo nomo seneta bwe county ya Kiambu Paul Kalungo Wagadagwa uyo nonyenigo onyerage byarabo serikali ase ogo chakimurobero obwo kolimie stema gochakira chinsa isana nemo weka chinsenya chabutuko ase chinsemo chinde chinse asate birenga eyo no merobero gosari chikura cyo mwaka 2025 onaibere. Umesikia Kasongo amesema nini leo? Amesema hivi karibuni wataanza kuration stima. Ati kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 4 usiku. Yaani yako na akili timamu, wakati unahitaji stima ndio anazima. Raundi hii nataka kuambia vile anataka kufanya, anafanya rihazo ya kuiba kura na tunamuona 18.
nechinkwana achigocha ekero kung'unsano gotini kugenderete kwenekibwa igati omoraiwe kiama agia DCP Rigathi Gachagua amo anegati ya abachumbe korwa sorogongoro rwa Central igoro yokomwakere koko Rigathi Gachagua bosio wokomwaka isiko moraiwe nse Dr. William Ruto. William Ruto, your greatest opponents are the Gen Zs and the millennials of the Republic of Kenya. Ngiripoteria egeteseni Igien Soko TV erietaria nenkuru kwa Daniel Omwaga. Bemono murigito Daniel Omwaga na roboti rwa siasa kurwase county ya Nairobi. Tokosuka bosio mwanchu murigari yango bwatani mbwato roboti rugo ichania. Maiga yomusacha hoyomo okurukwa Justin Siocha okurwa sensemo ye bunge ya bobasi hoyo okabeire umutendri wa bisi ye kiombekerikia National Government Affirmative Action Fund ngavase county ya Kisii osaganwa nababegu hao batamanyikaneti chingaki arenge kurwa asensemo ya Musocho igotoka ensemo ye bunge ya Kitutu Chache South abo asachiete etaro na mukaya muno mwanoe. Igakorera buna nigo aocheretwe n'abantu batamanyire abo babete bagwetuba amaiso n'ebitamba abo bamwagete emioro agatirwa chingoma chintindi korende nigo nikiri buna abanyanyimbo bo butukikorwa sigeta sene kyanyanjwa nigo bachekiri butuki ubwabene heliko babeka byara nabayigo kwimukirigwa egetambukero kelichiko muri kito weekly forenge agotomanya senchira yubikirana asedi tukuri goro narenga sensemo ya Musocho asenarenge no murugiona no mwana chinsa chiarenge ense yemo ne chiteke 30 chinse chigana liko nyara twa chakire sabali yo gocha Busongo elinde togende nyumba ekaro tuetanire skuru ya secondary ya Cardinal Tunga egarie yemo ya chitendabwe Toyota Fielder na roche nambelikire KDM egache karukuru ase riko ligetige gaswa para ekaliba egatoli bikurubosyo kabeke break ncenga yetani ngagenderera nande kanminyoki kurumaega ikangikera karatwikira se chiro enene ya nyakoe nawu nande yachete kangitani musubosyo buyane nande kandiba bono inche asebirengere byane ngairanga no muntu mebioro omolebi gese no muntu ukwegera kogendie gali ekero nande bono namwetania igase daraja ya nyakoe na minyoka na chabaka nacho kubekire break iga nyamataro echiro aige stage nate no angiteka isato gokora igintu gitake iga gari etinyero chigegweta ngasi umungamanya maybe gese yagenda guchinchire ngao diringo tirimbo kane etandi na isire wika botorie bypass ye igasi chipara chirosire ya kwanda sune kane yego cha Busongo ne ya kwanda Musocho lito weta inse gari yege kumyoka nande gegocha gekondi bibosyo ekaro yandi bibosyo bono eyelibe para yonse yo gutira nechipigipigi ibere nchiacha chiatene na maega yane chitabwati passengers lakini chibwate abagendi boka babegete chi helmet didinda tekwira ni maega na akiri oli yone tata tigusuka nalio ngo yugwa kuri umurangu one dirisha yana se ngogendie gari gegwa kubunapa asege keke ngaira labda ne epigipigi yantu omire buna twatene nane break emergency akega na lingo rumungwa no yomo bwisibete getamba ubusyo ubege osogetia maiso ko begete ne kobi ucharukire kuri epigipigi uchakire ko Kenya kerore kera sense mo yana sendinete epigipigi asendinete kurwa se driver agakeme emiore 3 oyokane nalio ochete kongikero koboko gaigo kambutora sana na ndabona liringo chiguonchoka guchimwino nkorara bono gujya so murugiya na lingo nyona nde miore nde berega iga no yonde mayaga gaiga no yonde iguruga bono chinse chiga nalina chite korengera linga tigambugiye oni yane mone linde batabanane batame kero nabugiye oni mono bono liringo chikubwate steering ekoro koboko kubuna gwa kirukwa ekwa ganda nete bono nari kunyara koimuki ngo chikubwata ega steering no koboko ko naliye moro nando ete to kambutore gechari kege gikaru enusu nali nagende tie gari ngo yanda ngo yonchora ngo yanda bakenya gitari ya Busongo no bandu seti bakambeka se nyumba ya emergency naona sibetu nga ku x-ray ngabe kutieta ngasonwa ngaegwa mariogo bono buna narua nyagitari nacha ene ngane nene sana muntara buri ngagese ningokoreta manganaya tingo nyara goteba ngokoreta manganaya lakini rimanyete nga abasigari abanyancho bakura no musipidi mbacha agete uchunguzi bamanyenga ningokoreta manganaya ningi kiabete elinde uchunguzi akoru abakoreta manganaya
babwatu na kubewe kwa sebigambero nere ngane nene ringa kende ngiyo kerekana nense yiga umuntu gwitera amanyinga geso gwita umuntu esengencho ya kende gios ikorende tieto sabero omorembe nse yaitu ne county yaitu n'abantu bonsi bali bagokora mangananga buna yiga na barabu bonchoreri arinde amagima abo narabe buya geko garengane yiga oyo yiga ni garenge determined I think ni gate tomoro yuo yongkerge senebigoti lakirende ngaika gosuka gochumuino akara Kenya renda soko boko na kombutore gechara Huskabosio asoro botrunde nigo abonchirie nabo igo abamenyi bechiro ya magena nigo besokia na kurwa ebirero byabo asabo bisa kurwa ase serikali nene nabo igo elia ye county baba gotwara egekaro ase okumira no kukwanyara ko bako gokorekana na kwariganirwa n'abaraibe chire yo ase bono abonchiri abo bakire mbuya abarayabo asokwire getambo kirekyo yo kotegerera ebirengererio byabo muri kito Dominic Ondeli na ikira na sense mecho nabo igo gotumanya amange abaraibe chire ya magena mo nabo bisokuru ase bitengo aabye serikali bakura no mono traffic reinforcement me county ya Kisii Moskai Richard Kipkemboi nigo bakora mukutano n'abonchire bechire yega ya magena elio komanya magani yabo ayara bakonya gutwara emirobere miya asogokiniwa gwechire yega asa abonchire abaiga barua magani yabo ikifika saa 5 ni masaa ya kulala punguza sauti cheza na watu wako wenye wanataka muziki yako pole pole kuliko kupiga kelele na ukiweka sauti yako chini haimaanishi hujapata wateja na uhuru na sheria zenu zinawaruhusu kwamba unafalia karibu uwe uchi waacha uchi wako uishie ndani ukiwa indoors lakini si hapa nje ambia serikali yetu ya county ya kwamba sisi tunataka makoroba magena mimi nilikuwa nafikiria mama atakuwa hapa MC wa ward hii ili tuweze kumwambia ya kwamba sisi hatutaki mambo ya seats hizo pesa muongeze siku mamilioni ya pesa ili tuweze kuchengewa makoroba ukiangalia magena iko na 5 point something acres hatuna choo ama vyoo akina mama wanaenda kwa hivyo tuomba hiyo yote mweze kutekeleza kwa sababu magina inatoa sesi ya kutosha. Aya masa ya maniga bonchiri abaga kwa machibu ya magani yabo ama nabo bisabe serikali ya county ama nabali koro ase serikali ya nene. Utafute njia utengeneza nyumba sauti isifanye nini isiende nje. Watu wako wako ndani wapate muziki ile unataka. Mimi ningeomba county government I stand to be corrected. Waalocate hawa vizuri. Kwa sababu unakuta wameencroach sana kwa barabara. So unakuta na hii town ni kubwa inalisha Kenya mzima. Nikiwa salama, nikienda kusalimia familia yangu huko, naona lori za hapa zimebeba ndizi na mboga, hata hazijafunguliwa hema, sasa zinapumua zikielekea Mombasa. Kama hao wanakamati na ile biashara unafanya. May you be proud of the work you do. The person you are and the difference you make. Vile mmeona mpangilio wa serikali, national government and county government. Serikali iko na idara tofauti. Hakuna idara inakanyaga ingine miguu. Tunashirikiana sisi wo. Kubwatikana no mutumo ko mutambi wa barukyo kuri kisikuri kinyara ko bakigo siekwa. Niga bayiboli basabire ko bamayiso na gosegeta abana babo gutwara chimbu chingia. Na ko basomi gwetanga ko ruasa mariogo yogo tindi. Development tunakaa tunaanza kuagi mambo ya development. Haki ya Mungu naitwa hiyo mahali na haki watu wanakaa kuagi mambo ya mtoto eti yamepatikana wanaanza kusema eti lete 20 40 hapo utafungwa wewe mwenye unaomba pesa mwenye anapeana pesa mwenye wewe unasimamia watu wote wafanya nini watafungwa haki ya mtoto itendeke watoto sasa shule imefungwa kila mtu achunga mtoto juzi kuna mtoto mwenye alikuwa defile hapa juu lakini tulimeana kushika suspect ambaye alienda kotini. Kwa hivyo tuko chonjo tunasaidiana pamoja. Aba bisakuru wabisi yo mu cyumba machogo barabwa bayikirana nako ene kya omerobere yabekirwe rigotinyo borendi imeyechire yega. Sasa huko Riobonyo mahali wa mama wanauza mboga tulikuwa na 10 poles ambao zitapanda kwa hiyo barabara zifike karibu kwa hiyo machani chai yenye kwa hapo juu. Kirabono abonchere bechire amagera banya ko bagutwara mu kutari tikeria rego nigo banya ko bagusabe serikali nyako bagikobanyora asamagendro na manogo segeta omorembe no borendi ase chiregega nyara ko bagutwara amagenda no gosegeta obonchere babo kire chiregega se no kira na komentakana asobonge
Kulipoti sikio na mbemo Gian Soko TV kwa chira magendo kutoka Gaiga ase wodi ya Bombaba kutoka Gaiga ase bunge ya Machogo Barbe County ya Kisii. Letera ni Dominic Onderi Nyabuto. Mwancho murigereria kurwa soroboti rwa Dominic Onderi nigo tokwenyora libagari ogoswa omotimo muke igo kurinde tuska tonyegera wira ntore ase kekere bosio erinde togende gosanga na kondo mwancho muri tokwenyerenga litkolia Jumatano ntubate nsemeria yeringana rieke moya strachi gosanga nere Edwin Nyang'awase ringana rituko egetindi na bugenda gutumia ujumbe ago mwanchu murigeria ase mitandao hito yekerero na bugenda namba ito esimi era semboge kachinga kecho tuchiko sankore ndasiboni gatoskare Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyoria ogukwa gose okubonchureria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchureria 0788 66 66 62. Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobili yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso womogusi.
magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liokuraria asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Karibu sana mwanchu murigiria asensemiga ya kabere mbuya muna soko gendra gutubwatia na bono tugusuka busyo. Ko murikira orobotirondo mwanchu murieria ni goto kumenya buna ensemo gosegati yabamenye be county ya Kisii ni gobesokire likorkia omwichano bo igoro yengwana yo mwaziri we wizara yenengo gosekiganja kia serikali John Mbadi una serikali nige gutumika chibilion chimikianda M50 noyomo ochia asogwa kana engeria yabakori emirimo be serikali nigo bono batebire una serikali nigo ebwendrete kwenekia abakori emirimo bonsi be serikali nkomonyo bare hase bagokora emirimo nengeria yabo nereriba gwakanwa korende nigo bono batebire magendro abekwe bosio hime yense ya Kenya amuriketo Wycliffe Orenge no roboti oro magega yo mwaziri bwe wizara y'ikibesa John Mbadi goteba buna serikali yensi ya Kenya nige gutumika kibesa chinyinge chietaneti chibilioni 950 mo ochiase mishahara y'abakora emirimo be serikali bono nigo ensemo y'abamenyi be county ya Kisii basokire na gukumeria engane yo na njenkoro totenganeria MCS Mbadi atebete na emishahara ya Kenya ere iguru mono weteranga ne linkale kubolinga abafanyikazi bakwa emishahara Mbadi abatanga ere iguru mono ase Kenya yeito mbara bya abana abantu bali mirimo abange enkobolinga abantu bali babitayire mpabwende kurusugwe system eri ya bagakanwe emishahara kero kero omuntu aretaye murusi ese system enchireri gigwe barusugwe ese system erigere bali bakure barusugwe ese system nkiye kogeranga omuntu maybe okure emishahara ogendete agende gosoya chi account chiaye kwanyora abo bantu omuntu oritayire goso tenenirigwe emishahara ende gosoya ese system yaye nche gente como minister Mbadi atebete ndochenga serikali eitonero te fuatirie di ministry singa jokere minister keraire ama muraka yo kolega style mamuraka na serikali anenake nigo batebire buna serikali nige bwenete gokora obunyabyo bonene bwabakora emirimo be serikali eriko manyang'ane kena abantu abo bonsi ngokora bare emirimo ase serikali iye kogera bakano chibesi chyo serikali egento mugochi gokora enyarenga abarayi bali betoto chorete bakore egento buna kerie gavana akorete maiga abeka abantu nyine stadium onye Nyayo stadium onye Kasarani babekwa bonsi bukira omuntu abolungaki ngaenga yokore gasi yao nga yokorera nari turanyora abantu bali bakunga ghost gwa kasi barore system bata mere muragi ba mesare ende goso onye nabo nigo bayasabira serikali kweneke buna obokoreri gochya saba 90 mbobwendete kobeko bosio kwetera asa magenderero unga bachibesa soko bayechire igoro chibwende kuira nanse emagenderera abe igoro bona magendero galense tari kororekana nonye chiparanchiyo ebintu bibante bachande nyagitari nchyo mario gotayo bagosoka isiko nechinde gochiko bamukumya komyo kichinde ga bururu okora magendero chiri chikwenda chinyagitari chigenda chisukuru chitorosere chipara nchiyo bono ese mesara twanyoranga asomudinji baso kutumia ese mesara ajire chinyinge kubwacha magendero na ansete konyara kogendero nyoto kole chibeza chinyinge togotumia luxury libaga togotumia magendero amabolo narororo igoro yenchire serikali gutumika chibesa gwetera ase mirobero au empowerment abako bagura abana siasa na gutumika chigale chinyinge ekero bakogenda semeyega bono egento ndakwanire bachi batige kugora abantu president yego kugora abantu bamwanje itotegete nyoro gategete kurigia abantu bamwanje akora maendeleo abantu bamwanje chigali bono mu waziri aete okonyora bati chigali gose nikomi echi abasigari chirororo gose nikomi
Alafu njibwata ndoke chikali kozo okubukanga no president yaeta lakini no mawaziri. Mawaziri ta kale ngaki ya Kenyatta naro jo mawaziri gwetane chikali bere. Abugate kali yae ne amaga ne abasigari emo chikali renga isatu. Chikali chino no kofueri ntokonyara gukora magendero. Serikali nigebwanete kokiania chinjira chubotumeki wechibesa ase bintu biri bitabwatie ngencho nabuga kweneke buna chibesa chinyinge ndigo chikobekwa asa magenderero egere yekonyarikana ne ministry yegento kiabere ministry yatene gente kiyo kenyene lakini ngachi committee chigorosu committee gento kiamyo kubunge kiamyo senate chibesa yende gotutumika gento ko gade kire public participation bamye barada public participation mago kabata ba tuatubire public participation bia chile chinyinge mono na mbali bago ndasi public participation bali kuwakanu bono nigo yatigera se serikali kweneke buna obutumeki bwechibesa chia bananchi nigo bubonete kobekwa mono asa magenderero inkuripoteria Ensoko TV kurwaga igaso bagatagati mu Chibosongo county ya Kisii Eritariane Wycliffe Orenge Memono morikito Wycliffe Orenge no roboti rwa senchira yobo ikirano togoska bosio mwancho morigeria maiga ya baremi Bekamerigie chae kwemurungania igoro ye bonus yenke ye chae niko bono mo director we factory ya Nyamache Daktari Abel Kenyao use Kenyoru hanyara ko bakagwe sokya na kwera hemeroberio babere bakoyebeka hirio kwene kiabuna habarimi ngutwara bare ye chae eisaine nawe igo ensemeli ye bonus nigaine kia kubika emeroberio na gutwara egeikaro na ba director korwa ase chi factory nawe igo abateneneli korwa ase kiombe igia KTDA me county ya Kisumu ritko ria Jumatatu okwana nabaliki ba mangana igo Dr. Abel Kenyoru arurogo chika gocha ase abalemi batumeke obwoyo bwikirano una nchere ya moyo kweneke una bakinire echae yabo nabo igo kuyerinda buya na gutumanya muliketo Caroline Mausa Magega ya ba director korwa Sechi Factory au gutwara egeikaro kia bene ime county ya Kisumu abuli tukoria Jumatatu ritukoria rero nigo mo director korwa Se Factory ya Nyamacha Samarieta Dr. Abel Kenyoru esokiri na kweresera emeroberi babeire bakuyebeka erikwenekia buna abalimi bekemerikie chae nko babale bagutwara echae nyinge nabo igokonyora ebonasi ebwenerete Watu mkutano Kisumu wa directors conference itukulia Jumatatu tuwagamba mangana mangi yichai ntumanye tenge bonus ya kanenke nani ntutugo simbaga isikiara na intuna bali in the first case ona na intue mabata atoka na make na tindage tikuirora lakini rende wa director abalele baitukuru Nairobi una board member na ende vice chairman national oyore mweno mbasa na wa statement yere very clear ege kogera chibas chetu chirense okulingana na bantu ba west Boigo niga tebire buna nige kiombe kia KTDA kirachiko bage kugora echae bono korwa Sechi Factory au abwase bona ba director barachiko baba kubaka na abalemi KTDA nje bangete headquarters ya bulicha ya abalemi yaira balimi bakanwa kibasi kingiya of course cyarango gikuikaransa to kuane tumanyanga kibasi irenga baraye bagutwakana bagora direct kurwe factory barabubanya kone into abalimi to bakane kibasi eyera to konye kurwa secha eriko nyigotera Mombasa echairi etere ki warehouse na hende ndo gotwara bono ogotera wecha enemo ntonyori kibasi to wakana abalimi Boigo niga tweresire buna nigo bwoyo bwekemerigie chae bwabeire bogoika na mbochi ko babo kwena no gochiase abalimi bekemerie kigie chae na kubasaba babe bakubutumeka buya baito obwoyo bwatebanire lakini bwaikire bono obwoyo bwakire basoire ki factory igento ndabasabe keringa ki beko obwoyo mogondo yakobeka asobegete ki avocado asobegete amatoke asobegete bituma ono buyo bolina boliego na bobeko chaite konyora buisaini ntwe buna balimi tokoromokia toruru buyo tokubuira sekotakiri eliegere chai yaito atoya matoke amaya igo na sabire kamuranje tiga turende echai kyagera buna ntu west of the rift bali ntu kwate problem ya volume okonyora buna Kisii na Mira
ntubuate mang'irito igotobio kuobia nanje ke TBK Keyboard of Kenya tokonye be serious license according to those who fulfill bali bago satisfy bago ikirania machiko a TBK no ko license chi factory. Dr. Kenyarubo igoni gasabire kiombe kia KTDA kinyare ko bage kobeka e task force yemo iyo irachiko bage gotumeka ekero chi factory au chiko ba chigwe atanana tigakora te chi task force kere factory factory gate gotakanga ngo separate mwabeke task force ne yende kwanza mwabeke. Why don't you have a task force ya national ekuligereria mang'anosi esokia machiko ng'onye kure satellite igokobwati ABCD mpaka osoke urugo mpaka separate ine rato konye Waigoni igo basabire banyare koba abantu bokorigia echiro okoba asa matuko amange goikabono ekemerie kigie chae kurwa sorogongo rwa gusi getari gotwara echiro ebwenerete kubwatekana no kuburwa kwa abantu bokorigia echiro tokoromo kenaintwe ntu kisi nyamira ntura twara monto monene marketing nentu chaite kurigereria muna mwabeka abande ga koru kalenjini site na gusi iroyo kumonere abe somewhere there korwa e county ya Kisii ginkoripoteria amaya Imen Soko TV irietaria nema osa Caroline Tukoskabusio mwanchu murigereria emateyamo korwa ase ekenyoro kiabonya ikuma mwamanwa gotoka nsemo bunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii nigebwate ekebago kiogwatia hamagena na korosia ekogoto amono muchanga erio kwegenderia sobugima bwabo Amateyo nigia kweneke una abuno bakwenyorera toki ebibyo gosikia ogima bwabo bwakira litko nabo igo kwegenderia ase babolire gosiro elinda kwenekianga ngogendera bale gokinia engere yabo unakutumanya mulikito Vincent Monda bwate kato bakweri binorote muna bal montawara janta gete chigoro kobi kwara mona rie chikobi okomona limiyama cha kwanya deriweya ya taso bwenye ya jiba santira ano marabara tuwo junjugo machanga ase kenyoro kiabonya ikuma mwamanu wa Kitutu Chache South county ya Kisii nigonkonyorana na David Nyakundi umbaye Nyakundi nigabwateke bago kyogwatie getare ekyo gekorosio muchanga ekogoto nabo igamagena yo korosio chinyomba aya nigakonyeikirania bunenchera ya moyo gwesira asobugimobo neke bago boigo abereka okora semiaka gwetani komibono ngorwa seke bageka koragera kiana na ugo wakamagena no muchanga ebino biyo asiana yo kana gotebera yo nanyora kende na kwegenda ria sogi mobayo magena bakwira bachikwagachira ekero gweta saya nabo kweboria liborio inakigosera amenyete gwetera buna negetare gyoka kiamagana chintu gukora egento boigo eratari gukumeria asengencho nemirobiri yo monene buna yebangete ngatana saa yaro monto guku kero monto tiga ebina korengana bekira sabu na bo maten sana aroche na wano tura sekretare kena sana aroche taberora yo kira sana buate maana yo koberora monto kobere ma sabu na sana aro na buate renga ari kerenga kia okobera sabu nigebe keranete amone chinsege sana boigo tindo unorio tangasite esegi korende neke bago kia yare gako kia kamabuta nigagoteba buna no akwenyorere bitoki ebibi kumobwate se konyore ndagera na kenda kogania bago kogenda dio bugima no mwana bagosoma ano ndagera kirete nani abasa no na ko jigurwe sataka no nimechange yo kura igwanje no kurusia sama geta buna kebago kende yonsi nere nkumirare bitango au nabana imbwato muchanga matanga no ra ba mere nara bago no monta bantu bachira gwe para babusiro yoba bana ba batarete kwamera byamana unenchera ya moyo kulia kagari kya ebuya eretari kugania monta etakati ya monerio muchanga nere bweka bana monto takana ba kugorikarensa otakachibesa na bakwaegwa agiri tata utakajiri cya bwange ba koretara agara ro chikoni chinyingo ganya ariete mugamba no manyana rigo ekebage kiaye ni gatebire nege kongu kolinde nabo kegokonga anene mona somonto kogekora gatindete oyo tindetere nabo igetari ekinende kegonchoka keba makweli ande mana wana abantu rigo kuna kana barebe monta ochionywa kumara gochaka gago oi ojiro to koretega
wana goika tetageti bare biara natea none karo kuria akate gotageti mara nkugwaka rire ni kiureri boiga goteba abanyakonda bechipara babire bakumubuli abaoneri korende ni gata chitense na gokonga none njero mata na barakorine otro chibi otro chinde naga jetero bara ona ta kwa muona iria mata na benjero rakobore yao cha ke pensi yago ara tebira gitebi wata mana kokore bara abo ngichiba sa korire Unjua kabara dara ka utaka na gochiri ngara ya ndo tiara ka orikia akira kwega dare Nyakundi no muga kubwate ngana yo bosemi anene muno gochia seke golikeli keganyitega si office ntate wate abantu ba somire gas cha barire mata kara kwanyora masoba tari kwanyora nga ujoga ndu kuri ku office ko bo ngai ni bari kwanyorire na bwo gutumia aba konya bono to cha kwa ngai Wano taka na bataba nga gasi yaborire gasi tebore tiara kamata jagote n'abantu botabwateriri gokore gasi waro umonta chauro chat matai bitso abu beka gota ya no ri gari satto gatsa gasi teyo ne borete oko chore gasi no kuro ko basa bigori byabana kende yansi kiri gokora goikogia nche na kobeko mukia na rioragiate ikokore gasi kan ando pata ye gasi yen kan iwe riga sandira mara bataya muraba ende batari abatatageti gasi umuntu tari kobeka abantu nsa yame gara gosome tabu ya James na bakara gatabaria umuremi gako bamuremeraria osimeka oburugera oganyembura oganya bakembura yo mubo ndagere yamara kwa mori Vincent Monda Nsoko TV Mano murikito Vincent Monda no roboti rwa senchira yobo ikana roboti rwa semyago kwene kyabuna abana inchi baitome na ndeti bachora gasi tugoskabosyo hase roboti rwo kubwatekana nebyagwa se chiskuru nigo bono ekiombe ya scouts ye skuru yoboroso ya Kisii egotoke meward ya Kisii Central ebunge nyaribari chache county ya Kisii nigo bono yakoria buya asaba meranio a nationals scouts na kubwa ebyagwa au Korengana no muteneneri o scouts ase skuru eyo kaka Steve Maraga nigo aererabuna obuya bwa scouts asogokinya ebyegwa kubwatkana no murubiri bwa masomo a CBE nonya nabo nige kyombe kyo kyabwate obulemerwa asebono baganitie abantu bomoyo bw'ogwancha kubakonya ile kogenda asense ya Tanzania sitariki 15 na ibere cy'umutenyi 12 umwaka yega asama miranio a East Africa buna gutomanya muri kito Petrol machine Ikiombe gia scouts gia skuru yoboroso ya Kisii Comprehensive gutoka ime ward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo gia korebya asama mirania national scouts na kwebwere byegwa byerigana lya mabera Kurengana no mutinini o scouts ase skuru yo kaka Steve Maraga Nigera ile Nsoko TV igoro yobuya bwa scouts asogo kinebye wakubwatikana no murobero moya wa masomo o CBE. So when we compete at all the levels. We have competed in drills, we have competed in competitions when we go out for camping, and we have emerged champions not only in Kisii Central sub-county but also in Kisii County. So we represented Kisii County in the national competitions which were held in Nairobi, and having qualified from there, we are now headed to Dar es Salaam, Tanzania for the East African Championship. Now we are grateful because the school offers an opportunity to the young learners to practice what they learn in class. CBE, competence-based education, is all about what they are able to do, not only academically but also in other fields. So scouting is a nice experience in this school because all those students who are in scouting are also engaged actively in even environmental conservation activities like tree planting and conserving the environment. Since mae omwigere na buigo yo mobwa aba scouts yabo nigo bagokire byogo byeda hapo banyora asama brenia yo a nationals. Yeah, as I'm very much pleasure of having the medal right now. This medal here we've been awarded for qualifying to go to East Africa coming date 17 December this year. Actually, Kisii Comprehensive is a school that supports scouting. Here in school we are having two sections, that is Sungura and also Chipukizi.
Songora entails the younger grade. Majorly age bracket is from age 7 to age 11, while the Chipukizi level entails the age 12 up to age 13. Climate change, and it's all about scouting is fun. Yeah. Nigo kaka Steve aboria baiboli wanchira bana babo ko swasi kyumbeke erikonyora maya mange araro. Scout bravo. Scouting is fun. So when the parents wants a child to be actively engaged, wacha aruhusu, let him or her allow the scouts or the student at home to come and join the scouts, because when they join scouts, they are very disciplined. In the scouting, number 1 is discipline, and number 2 is academic achievements. So kwa wazazi ambao wako nyumbani, tunawaomba mwaruhusu watoto wenu wajiunge na sisi. Now looking forward to what we have done in the school level, we have mentored many, like the ones who are having the gold medals today. We have mentored them so that as they proceed ahead to senior schools, they can continue being scouts, because once a scout, always a scout. Nanyabo ekero bearganti gochikogenda imense ya Tanzania samamreneo a East Africa chitariki 17 mutinyi 12 mwaka yiga nigo babori abantu bomoyo wancha wesona nigati eriko bakonya ero baike chinse mecho eriko amerania ne chinse chinde, because we need funds to get outside Kenya and then compete with the rest of the East Africans. Like now, these scouts qualified to go to Dar es Salaam, Tanzania, lakini up to this moment as we speak, we have not got anybody to sponsor us so that we can go to Dar es Salaam, Tanzania. Every scout needs $60. That's an equivalent of 8,000 as a registration fee ya kwenda huko, and the journey is very expensive because we are going to be there for 5 days. So our major appeal to anybody out there, please come and support Kisii Comprehensive Scouts so that we can get transport to Dar es Salaam, Tanzania. Kuripotiria Ensoko TV kuregasi skuru yoboroso ya Kisii Comprehensive kutoka ward ya Kisii Central County ya Kisii chini konkuru kwa Bethwel Machin. Pemano murikito Bethwel Machini kurwa se county ya Kisii mwancho murikira toka so se county ya Nyamira asorbo turukubwatikana siasa nabangina niko bana bangina nsiri ya buri ria Green Army kurwa sense moy bunge ya Kitutu Masaba banyareko babagu yesokya sobomo na kuraria niko bairusirie hase okumusira na komwoko boko omu wakilisho basubati kurwa se county yo Jerusha Momanyi uyore neganga yogo chekoria ekirgo kyo gavana na libagerio bairure komwa hokoboko Dr. Walter Chanwa asekiroge kyo gavana se county ya Nyamira. Baukwana imeye chiro ya Magombo imeye Kitutu Masaba county ya Nyamira nigo baereiro okogechigwa no kumbigwa kumuteneneri bw'abasubati imeye county ya Nyamira Jerusha Momanyi na kwereranga enga keyega nigo erachikoirwa n'abasaye unagutumanye muri keto Steven Nyariki embonde Bosio bobochori bo mwaka 2027 ekerakiro umurwaneri agendere kubange nyomba yaye nigo egati Green Army abangina abo barense yesiro yo Jerusha Momanyi korwa ase bunge ya Kitutu Masaba bererete neninga nigo berusiri ase siro yaye na mega yaye goswa mega yo Walter Chanwa ase ganga yo koriya kiro kyo bogavana so mwaka 2027 amba kukibalega lero ntikiye baleta ntikiyagera mwacha abaminto buna mwigure ekeneke ombekia bangina babo Kitutu Masaba kia Green Army konya Green Army lakini raro no tolega ngo chenchi torerieta Green Army neke ombetua chagete ntubuna abakungu ntutweka na inde kerenga kiito kiarenge ngato support ya bakungu baminto na inde to support na abana basaye ekero tuanya kogenderera iga tugaika tuikira se bono tuachenchiri elieta to chencha etuata ya baba no tokweruka Green Commandos movement nche na beire no mongi na Jerusa ko 2013 achagete ko ira chikura bono kare tu abeire nere tara tokonya kende na andi bono gente kanne kare bunda ya rosire mesigo we ko rutanse nche bono na rutute mesigo ya nense kare na sete ngacha kichamu omugina iruna bakungu ba Green tuachira iga tuagorete chiange chintu abanyene tokabeka tokorerega si bono twanere ga tware go korere ya ubiri bana twanere chanwa twatenuire ge chanwa
Erinde chanwa akoreki. Achanwa Nyamira. County yeito yabeire gegotwara obokongu. Abagaka nigo bagochorwa. Abangina bachorwa. Omongino chorwa. Obe women rep bakogota. Naendo meya komente kerugo gochigoro. Na abana baita abasae bachandegete. Nigo totagete. Tosoro omusae oyokoro kugabana chanwa. Ekero tuanyora omugafana chanwa twamotegerera nandi tukarora buna bwateri yenda agokonya chintakana chanwa nabwata omupaka muri koyunga nagachite chinyomba gachuba akagachira abataka kerase igagwa sakwagacha nsobo igo igente kimo goteba ng'abagetutu ntuntori ko omonto ng'a nase eng'encharo yominto gukwana imeye chiro ya magombo ni gabangina ba Green Army ereretsene ninga ne chingaki chekire chabasae weso yasobora yeri kwene kinga Nyamira ngo chenjera samagendero bono iga twarenge somo ngina Jerusa asobo wimenire buno tole lakini asobo gabana Janua tole ngiya kwa tole Janua etoba endes Janua omwana omoke oito obwate 35 years twasomiri ndori konya kobeka abantu bagotire obugabana bataro cheki bakora bakana bachikorara bagoturu mbama epie kia kwanu beire twachagete uniform ya green asengencho identification buna abangina twategete ko support Nyamira obarai morai twachorire boniga twanganye ko rustu twarenge wana twachira se Chanua to support imechanda yabire Nyamira yabire menge wana Chanua totegeta tunganye ko rumechando ime atakonyera abasae akonya abangina akonya chipara chibe mechando nere se chipara Nyamira ndiro mwana yabona twiboiro ko rukuchanwa nero tutete ko bereka mogongo paka tumuikara nsigarie kero Nyamira erinda atokonyera chipara atoletera mario gasinye gitari atoroseri ndoche atoroseri kiregento erinde tobebuya tugwene Nyamira ekereke kioni go basabire abasae beke oreke gya Chensi kwere kingango esoki baraso mubaro monene na kubwatsa chikura yokone kingango chora bare abarai abararae county ya Nyamira egento tworwere taria mbatebi mutambolia omongino itoto batagete ko musira be gafana lakini riri Chensi ya mogosete agateba nganchigo gatebi ngo bolindo bogafana mwigweta mangana iki kone kero toko enda tuchigotebia abasae ngamo omongina batenga riria kana takane tegaki mwesi mwigwete atebete ngere taliko boli bugafana ibona igabasae bagatoboli ngatokubetererio monto komo bugafana naende nakana Steven Nyarikie Munde Ensoko TV Kitutu Masaba county ya Nyamira Wanche murigereria kurwa soroboti rwaye Steven Nyarikie Mbunde nigo togoika omoelio gukumurikira amangana maya aseberebiga tugusabanga tuskara sengenjense meria wanchete yeringana yekemoya no tugochigoso atunyara ko batugusanga no yuminto Edwin Nyangagu ase ringana rituko Kwana rero Wanche muria ni batokuboria engencho yerieta egetinde nabo gotoma ujumbe yawe wetrasi namba yesimi gosoto akeresimi oigoso asense merie mitando obeko kwana na intwe eyamase yemeria tani Kerubu Frida toskale Eye Nsoko TV Oboroso bumugusi Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukurye email nsokotv.ke@gmail.com Boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi Nsoko TV oboroso womugusi.
magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 ebagotebang'o gose komwelio nero gose kabia maega yokonyora mang'ana mange korwa segete seni kia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noboli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotabanga Jumamosi abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kire kochoga choga ya rumba Momelia kenena poto akele koyekola mama naboigo ntukwiba basai aba bakurwa jijenzi emisiki yakogenda bwange bwate chia talaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi o Ricardo Momo oye mama Dangote netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM amorire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali yesu sera ekegonko esukari lisabeso okurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuru wasare nyora lichibu asomrobilyo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime yen Soko TV obuso umogusi
Biake gima umwanchi umurigeria nende togo kwarigania asentunde iga kerto kwarigania tumurikere ringana arieke moye nyoro mwanchi umurigeria nga ayonsi na boiko yabwatia gwetera sensemeri mitandao sensemo ya Facebook na boigo YouTube wetera Ensoko TV kondo mwanchi umurigeria ngo togo kwari bagaria bene ase ukukwana yemase yemo na intwe gwetera enamba yaito yesi mekero mwanchi umurigeria tukoria lero tokumurikira ringana guserieta egetindi otatebe ngencho ya yeneriye korende murikito weekly forenge nabete ka utarira sinsemo a mwanchi umurigereria na gukuboria engencho yerietere nabo gukuritumika asensemeri yorocherere korende ango turaso asensemo ya kabere ya studio tokuirana ndobe tokumirana nere Clinton nabo igo mugaka mwanamboka. Aya basi bono mwancho umurigaru gwa Ensoko TV bunere botambe litukolia Jumatano nyo tokora tero muroberio weringana lieke moya. Ringana liko bale wiki yiga nego tochikobolia abamenyi be mocho bosongo batotebi ngaki barabwine domanyete erieta egetinti ninki. Ncenguru ku Jocelyn Nyansarora. Korengana naye. Egetinti nchetimanyeti oranyare ne getinti getonto ibintu mbire ntamanyeti nakintu kindo omwana ndagota Tragota. Iko toramanya Marieta. Marieta egetinti oranyana Marieta 1970s. Marieta 1970s ajitaga sira. Boni gata iyo getinti. Lakini bona igwete ilete una ligo sound ya inkirimene. Egetinti. Osono timetsene kwaruka. Aya diango tora iguna ndendu wato musani ondo kabere ko gorokunga Katonzo. Yes. Na kibono mugaka. Byande. Yes. Yele kamereria ototebi nga korengana naye. Kwanya kwiguleta egetinti. Egetinti. Egetinti korengana na inche mayete nga egetinti egetinti. Aitana bakira abe to jaba sabati kare kinga kichiji cha sokoro ta baka bakiru basabati kira banyo bako bakiru egetinge. So I think egetinti na bakira abe nsemo yabaga. Abasubati baka bakiru egetinge. Yes. Na basaja na baka bakiru egetinti. Egazo egetinti? Yes. Legendo kenge egetinge. Kinya bakiru asabasaja. Kira biko asabasaja. Tumekangere egetinti as a sentence. Umugaka Julius Migosi niganyira ko baga kubwataniwa among no mongino ye Petronira mongina Petroniga niganyira ko baga kubikirwa egetinge no mugaka unyara kubikirwa egetinti. Tanguru ku kombo alfayo egetinti jengagerete no okeya egeti kia egetinti egeti egesini ni wono kia egetinti Njasa Marieta na Josephine kwambuka seitomo machoge na bone mbo basigari erete rige gitingtingi bano tinda manyangense yayo bia lakini ntorigia abantu abanne batatebye maana yae na niriri egetingting na gago soundi yani na kama megentu yani ke omotego git omotego Asa Marieta na William Mundim nkana town ya Kisii. Egetinti eritande tokoro ko egetinti negatonga yakarosiwe nemeteri yemegoye arandi nande kemo kiabo kalkia karosiwe egetinti ekyo nekende nkiaringi bali ko kekebali wono egetinti negatonga kyamwabeke bali egetinti negatonga kyamwabeke bali kyakarosiwe nemeteri yali ko yemegoye ekero go beke lingana ria sentence ile egetinti nde toro sentence yemo ugotumeke ile egetinti negatonga abakuru bagatumire asoko imukerie ndagira guchie chiro chinga gijiti kya kare muna marabwani
ababiasi mbiarengo marabwoni kero kino ando matoke nano tarengo marabwoni kero kinde bakaimukiri guchie echiro gorioka egetinti wana asi mwa empa urokoro kwa nde tote bangana bwate egetinti go chire echiro bono egetinti ekino bono iga banta bangi mbabwate bali batari kwenyana kugure pension na wabwate egetinti kiabo muna bona bangina maria bakuru na kiakoimukirie ndagera yayo asa kera kwa ndiki muna rino bono ngakieye ne kabichi bintu bune bona bangina maria bakuru na kiakoimukirie ndagera yayo asa kera kwa ndiki muna rino bono ngakieye ne kabichi bintu bune egetinti karibu sana mwancho muhorigereria nemirimo yani kiwagu no murikito Wycliffe Orenge huna botambe togoteba mbare tukuboria be rikera matemu be ichuriria babe kana no mubweka na soro chirere karibu sana idunya ngau mbona nare gagongo krisana erote bire riete rigege ting ting yine wa umunyangongo ga anyway biya Frida na Clinton ase mogorabi yene nditukumirana turara kwanira umunuga bweke gusi Gai nyora umurigiriria ikirenga gitu kige kareke botambe kera mangana majari itukure Jumatano no igitambo kirikirito irire kyogotema kurigiriria amarieta yike gusinga ine abantu asiamate goya korera bari mirimo unabwenerete gekogera chakire gwochoganigwa eria bwate ngenjerega ya korerwe mirimo ngao wika abantu babwatire na kuritumia njire litabwenereti baidia irore ruryoka wikera abantu bamanyire nga naborire igo kurende barura soborosoboria buronge bweri ngana liria zitarachaka umurubirio nganjire ndaraira na magegasi nini asamangana mayana yategerera buya sana na matabere nenkoro na mwakwanira iguru yogosaganwa kuyo kabiro mu bisa gwikiganja kerikya National Government Affirmative Action Fund ngaf siocha irieta ndiri mwatumia garia na rangambu ya muri kinege ko geranga jitenso mangana maye mugutumie menuga buya tebanga ababegu na manage criminal usebi bago na bera be ekebago kirikeme yense gose kirikirute sko yense buna al-Shabab terrorist na inde criminal iriete lilionsi na boliko babwani igabara ababegu buya monase gutumia iriete iri ando jenga bana buya tore asa mangana jike gusi no nandake ngwari ko kwandra mu waziri uyobwate nivo yense ya Kenya wizara ainga kiko kwa sike gusi wizara ya fedha na bogoteba ikiganja gekora kianja usina account bona account ye serikali ngima gusiga ko base umuwaziri oyomo igisongo twateba treasury kwa Kiswahili twateba fedha asike gusina batoteba ikiganja kannegia serikali na inde ilitalinde ndirali kwa wakwana liango kenaliro lyo munugo ino yakwa wateba wenengo nengo kingani chibesa yegenteke ni chibese atenderete amalieta yonsimbuya ekera okorerwe mirimo asenjire ngamune litukuri alero niho tukwana lingana lieke moye tukwanira umunuga egetinti abantu batemire ukwana upako musubati nararia erote banga lingani lili korosa ande akora kwaye karoli likoro ligwe kali aitu ne chinkaki kurende lieta ingana ndiri gwetu nangaki na bolitigarete egentu gekoba nabantu bakurieba banyora erinde liege songo bakorera liro lyomuremo batigarire ike gusi boronge eriete getindi otaragendro omwaka ngagu andaka saba tu ategereira babasangire no murikito Wycliffe Orenge naro onyora osinaro machigochirira obwene bweri ngana lyarero umumura nara ali okwana ochabuyo ikagati kabere ubana gwake kona taratabukia orenge ukwana amangana ya nga ekeromo enyangi yagakorerye kegusi umusacha nigaka umugungu gakabekirwe getinge umusacha ubekirwe getinti abuna atantana musacha taliko bekirwe getinti musacha taliko bekirwa getinti egetinti kebwa umukungu muri akali kyari kubekera umukungu muri akali igerieta egetinti
egetinti negento keria obwali boria omoria kali akabekire igo gekubekuga iga kiaba guchigoro kiabenjere ngabuneye iga kiatiga guchia kaigo gete angiri gutuba mutumo gimakurende geko baga iga guchigore njirenga buneye iga ngora aba masai mbanjite kubeka ekeroba monaba abasubati gusaba kungo sabangina kero barasemiriga gusukwebo yikuri kwabo tambe kolengana n'ichinjire cyabo chege kurumbanje tukubeke gento gitigia kwaragia chire go chaga ororekana buya kelina kiye kurukwa ege tinti ainde ase tutigara abo ase ege tinti talinga no mungino olibweka wakole nyangi usomuli akali nere bweko gakebekire onde bwensi none na Frida bono iga umuyego ise kwaliga ni wase irigu kwebo yikwawo kuya na bakommente igento kirikemente okorekana kwa ubuya mono ororekane buya gwetani igo nonyana ekeroko gendo umuyega nabo kubeke getinti ekero umukungu ari kunyomu gakobekerwe getinti nonyana uyo gucha umuyego yo nere nabanjire kubeka egetinti igo tebetari abamansa ibuka bagwanchira kubeke getinti ai kinengere ngirasikero egetinti onyore no mugusi na kebeke no mumansa nere aseke gekoro kya nere nakebwate igo ekero kurigereria no gwechabera kwa basubati ose kwa bangina negento gekobe kwa sobosyo gocha igoro kyaba iga gochigoro yatigo bosyo chance abo ase abasubati nabangina nare gegokoro kwa Oigo Steven kurende tate tiense makurwa Oigo Steven agotebanga egetinti ne chinsonoi omwana moiseke omware oyo orure iburu ari kubekerwa mutwe asamareko gochege egetigatigi rikoroka ngurure nyomba tarasoka sikomono kurende egetinti ngiri kobe kwanda ngaho tatiga sobosyo iga guchigoro ngiri kobe ngiri obumburi obwali bogwecha birandonsi igoboro obwali bogwecha ase obosyo guchigoro egento gitenene guchigoro ngali kobe kwanseme kegwetani gocha samareko igo ngiri kobe gwetinti ngiri kobe kwanda tatiga sobosyo guchigoro kertori gusanga no mwancho murigereria omugaka nare gali otema koreta marietande ekebali egetono ari na yuko kagote banere egetonto limetia marieta yose ngochirare na ekebali negento kero sirie gutumia ebitebu na ebirundu biri ebyoro bikunyara kwekumba bono mugusiga igaringe kugitumia kero keri onyambono oyo onyabantu bakorosia baro uriogi anjete na bagukiguria abantu bari bagukorosia ngagirite umuntu akorosia keumo mumanyite keumo kyo kunekera ebichuchu na bakunyara korosia ekebali nigo kiaringe gutumika so mugusimo no enkakiyokogesa iyakogesa na akurute bigara ine yekebali ubuguriri guchika negetono ekero siriko rwase ebundo kusase lira bali twakwante kero kendinga isuguta lirina liri korosia matafali yagatulire ebyoma nainde boigo nabo likorosia chinyongo enyongo egetono nenyongo rakinye nsinini emeremo yaye ere nawo asi chinyongo chiri chinene chinyongo cyumugusie chiri chinyenge na cyo cyumusukonto chikwane ntubwate nabone nyakaruga enyangeni ensiongo egitega ekire chinyinge cyabwate emirimo aho kigokora asomugusi mpakenseka gwike nero ikuru kwenseka okay asense migabono nechinga kichomwancho murigeria ori nero bereka kubwatia engana yerituko eriarero chinga kina baro ba kesimi cyangwa batokugwa ebirengereri byabo mbiribi kero tugana tegosanga egegabuna uyo minto edin gwachikira gotebanga egetinti neringana ndibwati ngenchende nere yoka igo asibari batema ase rituko riarero togotebanga mwatemere korende ankyo kande yagotebanga ni kaka Paulo engoncho kurwa keroka agotebanga ensemo ya matangi village agotebanga anapongeza kipindi ngolengere nokoboko kwege pindi negati ya bari bagenda te kubwatikira tokanye to mwanchu murigero nyara kobako kutwakire simi ase studio enamba ya ito yesimi nuere asense meyo nabo tugosanga Dennis Onyanja agotebanga
egetinti ningi asomunu bwegesongo Dennis Onyancho kuboya asomu mutandao ri o Facebook yobeshai nero berega ko bwateria Barnabas Kebaso korengeo tata Barnabas oyo romoro keruge pindi gito koriara ragote banga ko Qatar agote banga nera na bwateti kwemanya homunuga oyoga bwe ekegusitika tore goyo ngakia gosangana into Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV ngoto gosangana negati. Hello Ensoko TV. Uyo koranda ketaraba tayari. Nashika kuba manyi Barnabas kur Qatar abantu ndo chembaka ntokubwati umuntu bweke gusi kurwase chinse chia isko kirotoka ntego sanga gaiga kumanya ebirengerere byabana nchimbere byasobwango tutarasieka. Hello Ensoko TV. Ara wairire buyango togosanga nere karibu sana. Togosanga ani mungina Esther. Murago ya kamanda. Karibu sana. Henge enjoy yerieta ryo botuko bwarira makyayo maite. Tago kuligira rya Ensoko TV. Ende nago kira senjo na igura mangana manya tenda sengeze mwata ibiri goro yege tinga. Tingo maite kalende abangine bakabikire ebikinga. Ande bamanya kubeka singo baba katirani. Na ende bamanya kugenda batenga libina. Akara bona batenga nzemo libina yagere ibiro yatu. Ngobo nige koro jito ntondo kibuketi. Asante sana. Narega gwate birenga egetinge wari gusiberu baenda batenga libina kurendeterie getinti. Ne tali getinti ane getinga arachora kwanire. Ine birengeri byarega gwate birenga ware no moga koyete gatura iguno oyo ngakia gusangana intuga iga. Hello Ensoko TV. Hello. Karibu sana ngoto gusangana ere ringana rie kemoya. Onisa Kurukonge. Rietellio egetinti. Irigo watikana oyo muralita kwanira abo. Oyo mutakore nyangira bakabeke irugo. Unere sire ende golende na borre go nare. Uyago tabanga wanchira ndira na borre go tigatura gwata ibere chio mwerio. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV ngoto sanganer. Eyo mwerio gaigirinde tonyar ko batugos kabusio ko bayebiro. Hello Ensoko TV. Hello ngoto sanganere karibu sana. Sangana Dismas Koriongo. Karibu sana Dismas ngoro nsemo kiyo goto okubwati omuroberi ko bwarero. Karibu sana kurekeranya naboko ke irio girie TV yago kero gutumanye ngencho yage yo maite igoro yeringana egetinti obutko bwarero nererie. Aregago ekredit kyanyale koba yeko mwerera narege gase ujumbe asogokora akorukwanga Tom Maburi agotabanga kulensemo ya utawala agotabanga etobauti yegetono egetega na enyakaruga Tom koru utawala enyakaruga noisa kwegwirira okuruga ndirega ine nyongene ne yokurugera enda kwanangereki egetono na inde kende atebanga ganda arigeri ujumbe yake na rito kumwira neri egetono nakanyongo akasinini egetone keiga nabo kwinekera nonya no bwanga keiga nabo kwinekera nonya no bwanga ne egetega ni gichinyeni na ndike kuru kwenyangeni igobano gagu egetega eto enyangeni negetega ebigo kore mereme eyemo kurende ugwatanekana kwaba no kororekana egetega kibwata amato una yo muntu kerosi kamanye no kubwata iga kwatereka liko kwabikara kini nyangeni arote tibwati amato Tom Maburi kurutawala gagonyara ko baga konyora amachibwa nara yikura sensema yebona sana mwanchi muri eli uri kwabere ko gosangana ndiko no metenga buno botambe tutarakora
oika umugaka Edwin Nyang'au aratoa umurabaro gwirituko murabaro gwirituko oyomo gusebe yawe tiga ko oyomo na yenko oyomo kirumo ntomo oyo etateba kanje ototorawe buya bono tiga tukwanire rero emibayene ebere oyomo iguri ibu gusigita abantu bakora imirimo batige ko ba aboro igo togotebigwa gusaba gusiba kwanite nga enibo ntokinse na inde umubayene onde noro yo mwabo yo noro goteba nga enibo namaboko asamabokere gose enibo mabokere uyu numubayeno ugusegeta abantu bamanye nga ogokora emirimo usamaboko na tugutokorera emirimo ngogokora emirimo na kukora kura onjoririe ubugima bwaitu kurwasa ubutaka tutababanda gusenda tutatenenga kurenda ubugima bwaitu bwambe gukina kebabo buya kubwenjereria yoko bansaria igonga enibo mabokere enjerende nganaki kore emirimo onyore enibo na inde ko tota bangi nibo ntokinse ukuigwa abantu ngurwanira barende mirugo sobole mapaka umuntu ingi bakurwana asingenja abantu mbege netenga asobolemo gosomugondo noroko okonya okole mirimo no okole mirimo namaboka yawo umanya ko rusie bintu usimegete chai amatoke mesi kwao ni nareto kule Nairobi dira bano gusimeke bintu abutalinse igeni ibo ntokinse genda nsa seriroba kole mirimo le mororo simeke bintu gesaonia nyori bintu bekomuguko ebi no yomo oyonde otebigwa tikunga na kwerorera bona iga esegise kurwana sikoga iga guse ririkonye ukurubikana gwa kabera chipare cyo mucyo Nairobi katigatia abandi twagaikire mirimo gaiga genkyo gusema pema ukurubikana gutarachaka kwaringe guchaka chinsa inyega cya mubaso madio kya kwa kira ase bintu bya chinyongo chiri chisimegeta mauga yo yakogera umucyo omonene ororekane buya cya umami bwa cyatwa nabali bakurubikana kwa cy'ubururu wabo ekeronzo twari gwika ukurubikana gutara abantu uri kumanya nari yagendete lakini yari kunyarikana Clinton go se Frida wachire ugo cyo tabinga isika emereme yakorira muise ko soka sika Nairobi ngima yere ryo iga tusikire nyumba nturi kunyara kora ugisiko enjere rimo ototebia ntu kunyara konyora ebiche riboronge asinge njo ntorarora tomo jani tosoke na liturangira n'egintu gwatotebia kubua ogototebia kuria kugera bone tokora muri kinyonga tumanya tebe kai abanda abali kurubikana mbaga sali ebintu nabona Nairobi iri ukirega teturaira na guchime igonga egento tebiriti kinga neki kwarorire ekero korora na ryo konyora ebicha burungi yegento kiriya gyakorekanira asomo bwika nonde boniga umuntu ajaho tebinga umuntu ikolire mamu mino para abu mwitire chinyimbo muikolire paka twakumiringa nkieke nabora minyoke nganguyo twarikiriya ndanguyo kuna mama uminyoke riyoka guchibuoye utaraumira na mamu yuringe goitwa umurwanishe gyo sambero ndene nyumba yaye ujikwira numanye ko nyorenga mu ngino itaitiri nonyo muwaka tamuwage tinonya nase mukirimbi ore asinge njo kwiri gitambukiro kya bwangu utararora igogo tebigwa tikunga na kuyarora kwaro legento kwamana kwira igitambukiro Okay, mbia mono sana Edwin Nyang'au asogotoa emabayene yo yeritko kandi mbia mono sana mwanchi muri eria kwa bere kugusangana intiko twaga chagete oikabona igatwikire omweria no gasemere kwane nga mwanchi muri eria obere gakwimanya amange korende tumirane eikinde ekero turabeto gusanga amange literiane kerubo Frida togotokubatenere enchenguru kwa Clinton Ondigi nje Edwin Angwenyi Nyang'au na bali mega ichikamera soko nikibna ebichanilio giria gukira sole asenchira ya bene nere Brian Achaka Toldi na Boigo Barnabas Ondari twara obutko worobya